tere Ulmiku tulme, sõbrad ja muud. Olen tagasi linnas mõneks ajaks ja mõtlesin, et võtame natukene marssi ette. Ma arvan, et ma olen praegu selles kambris, kus ma eelmine kord surma sain. Ma ei ole kindel sellepärast, et ma siin vahepeal käisin erinevaid kambreid läbi ja kontrollisin, kus ma olen käinud ja mis ma olen teinud ja häkkisin veel biomassi. Aa, see on hoopiski see veekamber, okei. Nii, siin me ei saanud surma. Küll aga võib ennast valulõudusasti ära lüüa. Ei, me ei lähe siin. Me läheme siin. Hopla! Vaatame kaarti. Et siis ühesõnaga meie suurem eesmärk on siin. Aga selleks, et sinna jõuda, me peame läbi laava ruinima. Üks osa, mida ma ei lindistanud, oli see, kui need teadlased omavahel spekuleerivad, et mis siis ikkagi juhtus ja miks Marsilt elu kadus ja siin selles Marsi versioonis, mis siin loos on, on nimelt Marsil olnud pinnal elu ja on olnud arvestatav magnetväli, mis aitas atmosfääri hoida ja siis ühel hetkel on see kadunud. Nad arutasid oma vahel. Aha. Peale selle tuli välja, et nüüd see robot, kes meile jätab see igasugust väikest nänni maha või neid nagu leivakoorukisid, et seda robotit on nüüd see teine teadlane natuke omavoliliselt tuuninud, või no mitte päris omavoliliselt, aga sõnaga siin see teadlane, keda meie kontrollime, tema ei teadnud seda. See võib küll olla see kamp, kus ma surma sain. Aha, aga siin on juba biomass maksimumis, nii et me vist mandavoskasid ei saa praegu juurde tekitada. Ootame. Jah. Ei juhtu midagi, okei. Tasakeesi ettevaatlikult ei rabista. Noh, ma olen kinni siin. See on küll paha lugu. Ma olen nagu tõesti kinni ja ma ei saa siit liikuma. Perse. Okei, lähme kaardi algusesse tagasi. Nagu päriselt ka või? Okei, me siin. Ja hoppa! Ei, sina mine kanni. Nii. Sina mine ka kanni. Ja hoppa! Aga jah, sõnaga selle robotiga seoses tuli siis välja, et sellel teisel teadlasel oli nii-öelda salajane ülesanne ja ta programmeeris siis selle Okto roboti otsima elumärke ja põhimõtteliselt otsima loominguliselt niimoodi, et see robot suudaks ära tunda selliseid vähem elementaarseid või vähem tavapäraseid nii-öelda inimesele ära tuntavaid märke ka. Okei, nüüd me oleme siin kambris, kus ta leidis selle fossiili
ja siis see robot Okto jätab meile neid kaamera mooduleid maha ja teine teadlane spekuleeris, et ta ilmselt jätabki neid mooduleid sellepärast maha, et tal säiliks side sild siis selle pinnal asuva baaslaagriga. Nii, aga mulle tundub, et me ikkagi saame ainult siin selles kambris selle lisa ülesande nende fossiilide kohta, nii et ma pean siin ikkagi edasi kaevama veits. Noh, see on isegi koht, kus võiks fossiil olla. Aga on ainult monda oska. Aga lähme siit läbi, vaatame, mis edasi saab. Siit lähme välja, aga ma ei taha välja minna, ma tahan fossiili leida. Ja siit välja me saame ikkagi ainult siit kaudu. Aha, ja nüüd kaartana meile biomassi kogumise kohta ka infot. Praegu ei ole selle infoga midagi peale hakata, aga pärast poole see muutub huvitavaks. Okei, aga Roni, mis edasi? Ma tõesti ei leia siit sellest koopast ühtegi fossiili rohkem. Võibolla on need alates sellest koopast see ülesanne muutub aktiivseks. Kasulik kamber, et siin saab palju väetist tekitada. Nii, no. Aha.
sinna, ma tahan seda ära võtta. Vaata, tüübid said ära selle praegu või? Seda ma küll ei tahtnud. Kus ma nüüd olen? Jälle kinni ei ole mõttegi. Tead, kui ma siin looduse tasakaalu rikun, siis ma ei tahaks, et see juhtub ilma asjata, aga ikka oma kasumides. Jah, nii, okei, parem. Strateegiliselt mõned istutamised istutamata selle pärast, et pärast poole on võib-olla veel palju rohkem tarvis. Küll aga ma teeksin siin ühe niisuguse liigutuse. Kas mul on kaks tükki kuskil neid järjest ka? Ei ole. Okei, viskame siis selle ära. Ai! Miks ma sinna vetti ei visanud? Jah. Nüüd ma mäletan, siia ma jäin enne korda kinni. Nii.
siin hakkavad nüüd juba igasugused imetabasemad asjad nagu näitama. Kas sa saad? Plahvatavaid seemneid. Ai. Kas sa saad? Pääsisime läbi, teeme siit, lähme siit korra läbi, et oleks save, aga tegelikult ma vist ei käinud igal pool. Oh, hi there, Liang's transmission. You're right alongside that vertical shaft again. That must be how the signal beams out of the cave. Because guess what? The source of the signal is directly in front of you. Go get it! Ma ei taha praegu seda veel teha, sellepärast, et siin on nii palju avastada. Seda haru hõigepealt avastada. Ma tahan neid plahvatavaid seemneid rohkem kätte saada. Mahugi rohkem pihku, appi, ma pärut ära kasutama. Okei, me ta lõhkus ära selle. Ei! Anna veel! Okay.
üles korjata. Ai. Selle me elame üle. Nii. Ai, kurat. Ühesõnaga, mida ma üritan seal teha on... päästa, aga kahjuks klikkisin aknast välja. Ja ma ei saa praegu vist rohkem üles ka võtta, jah ei saa. Aga vaat, nüüd ühesõnaga meil on vaja saada neid plahvatavaid seemneid juurde. Kurat! Miks ma sinna... Ah! Kasid toidan on see, et kuna siin koopas on niivõrd palju neid söödikliaane, siis ma kardan, et kui ma ei jälgi olukorda, siis mingil hetkel nad võivad otsa saada. Aga tundub, et ma jõudsin nüüd mingi piirini vist. Rohkem ei lasta teha neid. Raiskasin omal mõnevad need ära. Nii, okei, tulime läbi. Vale.
ongi kõik või? Kurat. Ühesõnaga, mul on kas midagi vahele jäänud või see pole veel see koht, mis ma arvasin. Igatahes ma lõpetan selle episoodi ära, sest see, mis nüüd siin kambris tuleb, see on päris uhke. Nii et näeme jälle, aitäh vaatamast!